大家好，今天天气非常好，虽然已经进入了初冬，但是非常的暖和。今天我将探访南半球第一座摩门圣殿 Templeville。摩门教又称耶稣基督后期圣徒教会，它是比较神秘的一个基督教会。我们去到那看看，他们神秘在哪里，揭开这个教会神秘的面纱。之后我会去附近的泰推尔森林公园徒步，这两个地方开车相隔只有5分钟的时间，我们去徒步一下。眼前这个白色建筑就是我们今天要看的摩门教的圣殿 Templeville， 它位于 Hamilton 的郊区，建造一个小的山丘上面，从下面看上去非常的这个雄伟，然后因为它有尖顶嘛，直插云霄，非常的亮眼。我们现在走上去看一下。这摩门教它是那个19世纪初由一个美国人约瑟史密斯创立的，首先在美国传开，后来是传到这个太平洋岛国，包括新西兰和澳大利亚。那新西兰传过来以后，就是说它这个圣殿造的是比较早的，是1958年落成，是南半球第一座摩门教的圣殿。其实摩门教它是这样子，它是圣殿和教堂是分开的，教堂就是一般的这个信徒，包括普通的民众，你到周末你可以去做礼拜，就和其他的教堂没有什么区别。但是圣殿的话，它是要求非常高的，就是你一定是经过他们认证的这个摩门教徒，比较虔诚的摩门教徒，你才可能进去参观，到里面举行一些仪式，包括结婚典礼也好，特殊的洗礼也好，在这里面进行的。所以如果你不是摩门教徒，你是进不了这个圣殿的。那我们今天只能在外面走走看看，那我们先周围看一下。它这个圣殿造在这个山的顶上，但是整个山坡你可以看到全部是这个做的绿化，这个草坪非常的整齐，剪的也非常的好，感觉像高尔夫球场一样。然后中间会种一些花来做一些点缀。我们从这个碑文上面可以看到，它建造于1955年开始，到1958年落成。当时建造的时候，它其实没有太多的资金，它就是这个摩门教徒100多个劳动力免费用了3年的时间把这个圣殿造起来的。这个圣殿其实它是用这个砖，外墙是用砖来做的，并不是用大理石，然后颜色外面是做的油漆。它这个圣殿造的非常现代化，因为这个摩门教它成立于19世纪末嘛，在美国嘛，所以它是很有这种美国的建筑风格，现代风。有2个摩门教
教徒从圣殿走出来，我上去问看能不能进去看一看，能不能带路。Are you on holiday in New Zealand? Yeah, I'm living in New Zealand, Oh, you know. but always I look up from outside, so this Yeah. why I want to go to inside and have a look. Oh, well, you'll have to become a member of the church, then you can go inside. Oh, so I must be the member of church. Yes. Yeah. Oh. Yeah. And if you're still here in Wellington, when that opens, you can go in and have a look. It's the same view or same? Yeah, so there's a temple here in Hamilton, Yeah, and there's the temple that's just been built up in Auckland, yeah. and there's a temple that's that's getting built at the moment down Wellington. But when they first dedicate the temple, that's when everyone can go in and have a look. Oh, But so after it's dedicated, that means it's you have to be a temple Ordnance worker. an ordinance worker okay. or a member. Yeah. For all the member. Yeah. Oh, I know. Okay. Special place inside. Yeah. Yeah. So how to be the member for this church? So it has form? Fill the form or? Missionaries come and talk to you. Oh. My cousin, he's Māori Chinese. Yeah. He, So you can speak Chinese? who me? Yeah, you can speak. A little bit. Little bit. But my cousin, he opened the first Chinese speaking in Australia. Oh, I know. Okay. Yeah. 你好，你和谁学的？ Yeah, yeah, 你会说你好 yeah. I learnt it. Yeah? I learnt Chinese Mandarin, well, those ones, from the Chinese shop up north. Oh, Yeah, okay. yeah. But missionaries can come and talk to you Okay. about the church. Oh, Yeah. yeah. So beautiful because this point is very famous in Hamilton. Yes. Yeah. Or come at Christmas time and have lights. I They do know. lights. Yeah, Have you yeah. ever been there? Yes, Christmas Day. As the inside is different as some. Yes, yeah. Ah, Very beautiful inside. very beautiful inside. Okay, it's 1 minute, so it's possible have a look 1 minute? No, No. must be the member. Yes. Oh, yeah. yeah. But if you ever see sisters or elders with little black badges from Yeah. the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, Mhm. they'll be able to help you and stuff like that. But no, my cousin who's Māori, his grandfather's full Chinese, but in 1991 he Yeah. opened the first Chinese speaking in Australia. Oh, Yeah. okay. Yeah. So this is why you can speak Chinese a little bit. A little bit, yes. Mandarin. Yeah, Mandarin. How many you can? 你好， Yeah, 你好嘛，你好，很好，早再见，早再见。早上好。 Yeah. 哦 Yeah. 你 yeah. 说的很好了。 Right. Yeah. So I need to do a little bit more. Yeah. Well, yeah. So if you ever see them, just ask the missionaries. Okay. Yeah. Yeah. Wherever. Okay, thank you，谢谢，谢谢你。这两位摩门教徒非常热情，其中有一位还可以说一点点中文，他们想让我入教。我们看完圣殿以后，在这个山脚下有一个公园，湿地公园，也非常的漂亮。我们从这个角度看，这个圣殿更加的漂亮，周围也非常的安静，听到那个喷泉和鸟的声音，这个红叶衬托这个白色的圣殿，直插云霄，感觉那个云缠绕这个塔顶上面。
这个步道边有一个小木屋，前面是有有2个毛栗柱。这个小屋里面介绍是这个圣殿的建造历史和建造过程。在这个圣殿山的旁边，有一个图书馆，其实是个博物馆，是摩门教的历史博物馆。我们现在来看一下，在这个博物馆里，我们可以了解摩门教的历史发展。摩门教虽然在19世纪初由美国人在美国创立，但是后来它在太平洋岛国发展的非常的迅速，传播也非常的广泛。因为太平洋岛国大部分人都信仰这个摩门教，有的是占了人口的60%以上，所以按比例来说，太平洋岛国信仰摩门教的比例是非常高的。摩门教对他的教徒其实要求非常高，生活律例很严格，要求教徒严禁吸烟、饮酒、吸毒，甚至是不喝咖啡和茶。他们还实行这种11奉献，就帮收入的1/10捐赠给教会。我们现在进入他们的博物馆来看一下。这个屏幕有个按钮，我们按一下，听他怎么来介绍。This incredible story began with the restoration of God's church on earth nearly 200 years ago in America. When a young man named Joseph Smith was 14 years old, he wanted to know which church he should join. So he asked God in sincere prayer. In response to this prayer, God the Father and His Son Jesus Christ appeared to Joseph. They told him that the Church of Jesus Christ was not here. From that day, Joseph labored in God's service. 他就是介绍这个美国人在19世纪初创立这个摩门教会。Although Joseph accomplished many things in his life, most important was his commitment to being a disciple and witness of Jesus Christ. And you know what? Not long after Joseph Smith organized the church in 1830, the first missionaries came to the South Pacific to spread the good news. The news that Jesus Christ's gospel and priesthood authority had been restored to the earth. The first missionary, a young man called William Barrett, came to Australia in 1840, and in 1843, 这摩门教在美国创立以后，后来在太平洋岛国，包括新西兰、澳大利亚，迅速就传开了。我们从这个圣殿的发展史上可以看，它这个圣殿在美国
有2座，然后在新西兰汉密尔顿有1座，现在在奥克兰也有1座，在霍林顿也有1座。它这个圣殿如果是刚刚造的时候，刚刚开放，你可以进去看的，然后大概是开放1个月左右，然后就关闭，如果你非信徒的话就不能够进去了。在这个博物馆里面，它有一个小的电影院，这小的电影院是专门放映这个摩门教发展历史的。它也是的，你进去以后，你轻一下这个屏幕的按钮，你可以坐在这个电影院里面可以看。这摩门教是基督教的一个派别，它和其他基督教的区别有一个非常大的一个区别，就是它有自己的有一个圣经，叫摩门圣经 The Book of Mormon， 这是和其他基督教一个标志性的区别。那我结束参观摩门教堂以后，我现在来到了塔推亚森林公园。这个森林公园被我们华人称为一个有很多野鸡的公园。我们来进行徒步。这个森林公园的徒步路线大概在90分钟左右，地势比较平坦。这个公园的进口有很多这个野鸡，可以听到这个鸡在鸣叫。这个公园是宠物友好的公园。我今天把我们家狗子威博带过来一起来徒步了。看看这几棵红杉树，哇，这个有100米高啊！又直又高。这个公园其实原来是私人的地方，是一个林业专家 John， 他们夫妻的私人农场。他们是非常热爱这个树林，然后环游世界的时候就收集了大量的这种全世界各地的这种树木来到这边来种植。你可以看，它其实是有规划的，并不是那种野生的树林。我们从上面那个红杉林走下来，可以看到这边有黄色的这个树叶，还有红颜色的这个枫树，层层叠叠下来的，所以它其实是有规划的。可以看到这边的秋色，很漂亮，另外一种景色。常记溪亭日暮，沉醉不知归路。浓尽晚回舟，误入藕花深处。争渡，惊起一片鸥鹭。误入了李清照的《如梦林》。出来的时候带了点面包过来喂鸭子。你知道这边有很多那个
溪水，很多的鸭子和还有天鹅。如果喜欢我的影片，麻烦点赞、收藏并订阅我的频道，谢谢观看。